Есышықәса уажәааны Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҟны Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациеи Аԥсны абиԥаратәи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи имҩаԥыргоит аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны ачемпионат. Уи сынтәа иалахәуп акомандақәа хԥа: Гагреи, Гәдоуҭеи, Очамчыреи араионқәа рҽыбӷаҟазаратә командақәа. Кьаншьҭаԥсарала еилкаахеит аҵәаигәыҵаҟны еиԥылоз акомандақәа. Урҭ Очамчырааи Гәдоуҭааи роуп. Уажәы шәекранқәа рҟны дыжәбоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза, аӡбаҩ хада Аса Пилиа. Акомандақәа ркапитанцәа аԥсшәа еибырҳәоит, уи иаанаҩсан иалагоит аҵәыршәра. Очамчыратәи аҽыбӷаҟаза атәы дҭагьежьуеит, уи дишьҭоуп Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза. Аӡбаҩ излаҳаирбо ала, Шамиль Аргәын иршәыз аҵәы Очамчыратәи аҽыбӷаҟаза имаахаӡеит. Шамиль Аргәын дишьҭоуп Тапаӷәа Дудик. Уи иршәу аҵәы аҽы иаахоит. Аҵәы иршәуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Лаврент Бочуа, уи иршәу аҵәы Очамчыратәи аҽыбӷаҟаза иаахаӡом. Ари иҟалаз ахҭыс аҿы аӡбаҩ излаҳаирбо ала, аҽоуп изаахо аҵәы. Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза иршәыз аҵәы Очамчыратәи аҽыбӷаҟаза иаахоит. Очамчыратәи аҽыбӷаҟаза иршәыз аҵәы Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза иҿаҵаны ишиаахаз дарҭахьеит. Ҽыла аҵәаигәыдҵара аамышьҭахь иҟалоит раԥхьатәи аҽырҩра, Аԥсны иҩызаҿқәа реиҵбакра, 2000 метра. Аԥсны аҽыбӷаҟазара аԥызҵаз аҷараҿы злагала рацәоу Шулиа Лакрба иаԥхьахә агаразы. Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Амиран Аргәын иршәыз аҵәы ибзианы иаахәоит Очамчыратәи аҽыбӷаҟаза. Икоманда ҩ-очкок азааигоит Амиран. После поединка по метанию дротиков будет дан старт первой скачки на приз основателя конного спорта Абхазии Шулиа Лакербая. Араҟа Очамчыратәи аҽыбӷаҟаза ҟазарала дыхәмарит. Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза иршәу Очамчыратәи иаахаӡом. Актәи аҽырҩра иалахәуп стритбой, Ҭраԥшь Аскар дзықәтәоу Дмитри Гәымба иҽын, аҽазыҟаҵаҩ Иури Ҭарба. Иара убас Гәдоуҭа ахьӡала иҩуеит Победитель, Озган Иура дзықәтәоу Аџьба Сори иҽы. Очамчыра араион ахьӡала иҩуеит аҽы Ника, Инал Гәаланӡиа дақәтәоуп, Азамаҭ Касланӡиа аԥшәма, аҽы азыҟаҵаҩ Рашьыҭ Ҵариа. Иара убас Очамчыра ахьӡала иҩуеит Рыжик, Беслан Бжан ирҩуеит Тапаӷәа Алан. Гагра ахьӡала иҩуа аҽы Сара, Алиас Папба дақәтәоуп, Адамыр Шлымба иҽы. Иара убас Амшаҩ Шорик, Егәаха Беслан ирҩуеит Милор Шлымба иҽы. Аҽы азыҟаҵаҩ Анри Ҳаразиа. Аӡбаҩ излаҳаирбо ала, араҟа ҩ-очкок азааигоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Витали Агрба. Ҳаҭыр зқәу ахәаԥшыҩцәа, даҽазныкгьы исҳәоит, ҽыла аҵәаигәыдҵара еиҵбу Очамчыра, Гәдоуҭа аҽыбӷаҟазаратә командақәа роуп. Убарҭ ириааиз иахьа ирыцыхәмарраны иҟоуп Гагратәи аҽыбӷаҟазаратә команда. Ампылаҿгьы убас. Очамчыратәи аҽыбӷаҟаза дишьҭоуп Гәдоуҭатәи аҽҟаза, Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза икыр иҭахын инеиуаз аҵәы, аха араҟа макьана аӡәгьы дакьымст, аӡбаҩ излаҳаирбо ала, убри аҟынтәи макьана очко ҳәа акгьы рзаамгацт акомандақәа ахаҭарнакцәа. Аҵәы бзиаӡаны иршәуеит Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза. Уи иабзоураны икоманда ҩ-очкок цқьаӡа иазааигәоуп. Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза иршәыз аҵәы Очамчыратәи уажә имаахаӡеит, аха раԥхьатәи аиԥылараҟны ибзианы ихы ааирԥшит Амиран Аргәын. Аҵәы дҭагьежьуеит Гәдоуҭатәи аҽҟаза. Очамчыратәи аҽыбӷаҟаза аҵәы иршәуеит. Акы очкок азааигоит икоманда Очамчыратәи аҽҟаза, аха араҟа аԥҟара еилагоуп, иҽы издымкылакәа ахәмарратә дәы аанижьуеит, уи аӡбаҩцәа ахәшьара арҭоит анаҩсан. Аӡбаҩ излаҳаирбо ала, Очамчыратәи аҽыбӷаҟаза иршәыз аҵәы Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза имаахаӡеит. Гәдоуҭатәи аҽҟаза аҵәы иршәуеит, аха Очамчыратәи аҽыбӷаҟаза иаахаӡом. Аҽы ашьапахьҭа излаало ала, уажәы аҽы ҷкәын излаимсуа ала, ҭыԥаҿ днеироуп, аха араҟа аҽы. Акоуп иаҳаируа аӡбаҩ, Очамчыратәи аҽыбӷаҟаза иршәыз аҵәы аҽы иаахеит. Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза икылкааны иршәыз аҵәы иаахәеит Очамчыратәи аҽыбӷаҟаза. Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Гочуа Лаврен рацәак уадаҩра изаҵамлакәа ҩ-очкок азааигәоит икоманда, ибзиангьы аццаратәы ҭагылазаашьа ихы иаиҭоит, ус иагьыҟалоит. Ҟазарала ихы бзианы иааирԥшуеит уажәы Лаврен Гочуа. Ҳнапы изеинаҳҟьап аҽыбӷаҟазара аветеран. Ҽыла аҵәеигәыдҵа Гәдоуҭааи Очамчырааи ахьеицлабуаз Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟазаратә команда аиааира агоит. Анаҩсан имҩаԥган актәи аҽырҩра. Уи Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҟны злагала акыр ирацәоу Шулиа Лакрба игәалашәара иазкын. Аԥсны ииз аҽқәа реицлабра 2000 метра. Уи аҽырҩра иалахәуп Стрит Бой захьӡу аҽы, аҽыбӷаҟаза Аскар Ҭраԥшь, аҽаԥшәма Гәынба Дмитри. Иара убас Гәдоуҭа араион ахьӡала иҩуан аҽы Победитель, аҽы аԥшәма Аџьба Сори, аҽыбӷаҟаза Озган Иура. Очамчыра ахьӡала аҽырҩра иалахәуп Ника захьӡу аҽы, Гәаланӡа Инал ирыҩуаз, аҽыбӷаҟаза, аҽаԥшәма Азамаҭ Касланӡиа. Очамчыра ахьӡала даҽа ҽык, Рыжик захьӡу аҽы, Бжаниа Беслан ирыҩуан, Тапаӷәуа Алан иҽы. Гагра араион ахьӡала иалахәын Сара захьӡыз аҽы, Алиас Папба дзықәтәаз, Адамыр Шәлымба иҽы. Саншаи Шориц, Едлухов Ислам ирыҩуеит, Милор Шәлымба иҽы. Иара убас аҽырҩра иалахәын ахатә ҽы, азеиԥш ахшьалақәа ирхыԥхьаӡаламхоз, Тапаӷәуа Баҭал иҽы Леди, Дмитри Кардиа ирыҩуеит. Аԥхьа игыланы иааиуеит Гагра араион ахьӡала иҩуа аҽы Саншаи Шориц, аҩбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп Стрит Бой, Гәынба Дмитри иҽы, Гәдоуҭа араион ахьӡала иҩуа. Шулиа Лакрба Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҟны илагала акыр ирацәоуп. Еиҳараӡак Гәдоуҭа араион аҽааӡарҭа Савахьым ҳәа зыӡбахә рҳәо аҽқәа разыҟаҵара, аҽыбӷаҟазацәа разыҟаҵара еилагала акыр ирацәоуп, аиҿкааҩцәа ииашаны ирыԥхьаӡеит ҳәа ҳгәы иаанагоит иара игәалашәарала, ихьӡала абас еиԥш аҽырҩра амҩаԥгара. Уи аҽырҩраҟны 2000 метра ашьацқьа злоу аҽқәа ахьеицлабуаз Гагра ахаҭарнак Адам Аршәлымба иҽы Саншай Шуриц актәи аҭыԥ ааннакылоит. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит Гәдоуҭа араион ахьӡала иҩуаз Стрит Бой, аҽыбӷаҟаза Аскар Ҭраԥшь, аҽаԥшәма Гәынба Дмитри. Ахԥатәи аҭыԥ ааннакылоит Баҭал Табаӷәуа иҽы Леди, аҽыбӷаҟаза Кардиа Дима. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз аҳамҭақәа ранишьоит Гагра араион аспорт еилакы ахантәаҩы Џьамал Анқәаб. Анаҩсан имҩаԥган ҽыла ампыласра. Ҽыла ампыласраҟны кьаншьҭаԥсарала еиԥылоит Очамчырааи Гәдоуҭааи рҽыбӷаҟазаратә командақәа. Абраҟа иазгәаҭатәуп аицлабраҟны, иара аицлабратә мшы иалагӡаны, акыр аинтерес шаҵаз ари аицлабра акомандақәа рымчқәа еиҟаран, Очамчыратәи аҽыбӷаҟаза ампыл ҭаиршәуеит Гәдоуҭа Арымба. Аӡбаҩ еиҳабы Аса Пилиа ахәмарра иалаигалоит ампыл, иаразнак ампыл ашьҭԥаара илшоит. Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза Аргәын Мираб иагьҭаиршәуеит Очамчыра Арымба, 1-1. Аса Пилиа взял мяч в игру. Борьба за первый мяч. Это удаётся опять всаднику из Гудауты. Уажәы ишәсырдыруеит аҽыбӷаҟазаратә командақәа реилазаара. Амиран Аргәын, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, акоманда акапитан, Аргәын Мираб, аспорт азҟаза, Аргәын Шамиль, аспорт азҟаза, Руфбеи Гәынба, аспорт азҟаза, Лаврент Гочуа, аспорт азҟаза, Витали Агрба, аспорт азҟаза, абар иара уажәы ампыл ҭазыршәуа иоуп, алҵшәа еиҳаитәуеит. Џьамал Ҳалуашь, аспорт азҟаза, Тимур Чхебелиа, аспорт азҟаза. Азыҟаҵаҩ хада Ҭарба Иури Уаҳаид-иԥа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, акоманда ахаҭарнак Џьарназ Бениа. Очамчыра араион ҽыбӷаҟазаратә команда аилазаара: Алан Табаӷәуа, акоманда акапитан, аспорт азҟаза, Дауҭ Табаӷәуа, аспорт азҟаза, Хьрыԥс Табаӷәуа, аспорт азҟаза, Баҭал Бобуа, аспорт азҟазахаразы акандидат, Беслан Бобуа, акандидат, Ераст Занҭариа, акандидат, Омар Коӷониа, акандидат, Алиас Ҳаџьымба, акандидат, Емир Киркинаӡе, Аԥсны аспорт азҟаза, акоманда азыҟаҵаҩ Зука Табаӷәуа, акоманда ахаҭарнак Беслан Аԥҳазаа. Ампыл шьҭихуеит Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза, уадаҩрак изаҵамлакәа иҭаиршәуеит Очамчыраа рымба. Араҟа игәаҭатәуп еишьҭагыланы ишаауа, Очамчырааи Гәдоуҭааи иҭадыршәуа ампылқәагьы еиҟароуп. Макьана еилкааӡам араҟа аиааира зго. Аха ари ахәмарра еиҳа апринциптә ҟазшьа амоуп, избанзар рымчқәа еиҟароуп, ҟазаралагьы рыҽқәа рылшаралагьы. Дауҭ Табаӷәуа ампыл имоуп, уи иршәуа ампыл амба иавууаауеит. Ампыл шьҭихуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Лаврент Гочуа. Ампыл даараӡа иԥшӡаны еимырдоит Витали Агрбеи иареи. Ажәылара ԥшӡа еиҿыркаауеит уажәы аконтржәылара уҳәаратәы. Адәы агәҭаҟны раԥхьатәи ампыл ашьҭыхра азыҳәан аҭагылазаашьа рымоуп Очамчыра, аха уи рымпыҵиԥаауеит Џьамал Ҳалуашь. Амбахь ддәықәлоит, дивсуеит ахьчаҩ, иагьҭаиршәуеит Очамчыраа рымба ампыл. Уажәы ҩымпылк аԥыжәара рымоуп Гәдоуҭа ахаҭарнакцәа, аха араҟа ирыхьӡар алшоит Очамчыраа. Борьба для развития атаки. Виталий Агрба поднимает мяч. Есть пространство для скорости. Виталий бросает мяч и забивает в ворота Очамчырского района. Ҽылампыласра азыҳәан актәи азбжа анынҵәа имҩаԥган аҽырҩра 1600 метра Очамчыра араион администрациа аԥхьахә агаразы. Уи аҽырҩра иалахәын Савои Ҭраԥшь Аскар дзықәтәоу аҽы, Дамеи Арӡынба аԥшәма, Бартоломеи Озган Иура дақәтәоуп, Беслан Кәарҷелиа аԥшәма, Гәдоуҭа араион ахьӡала иҩуеит. Голдгейт, Резван Хатков дақәтәоуп, Ашәба Ахра иҽы, иара убас Фаренгейт, Падучев Артиом ирыҩуеит, Ҳаџьымба Инал иҽы. Очамчыра араион ахьӡала иҩуеит Голдгейт, Фаренгейт уи хаҭалатәи аҽоуп. Очамчыра араион ахьӡала иҩуеит иара убас Финишинг Шот, Гәаланӡа Инал ирыҩуеит, Беслан Аԥҳазаа иҽы. Иара убас Хеиса, Кофоглы Ринат дақәтәоуп, Беслан Барганџьа иҽы, Гагра араион ахьӡала. Аԥхьа игыланы иааиуеит макьана Гәдоуҭа араион ахьӡала иҩуа аҽы Савои. Аҩбатәи аҭыԥ аҟны ицәырҵит Голдгейт. Актәи ахь ицәырҵит Голдгейт. Аҩбатәи аҿы игылоуп Фаренгейт, ахԥатәи ааннажьуеит Савои, Бартоломеи ахәбатәи аҿы игылоуп, Финишинг Шот ажәылара мҩаԥнагоит. Голдгейт аԥхьа ишгылац игылоуп. Аҩбатәи аҟны игылоуп Фаренгейт. Ахԥатәи аҭыԥ еимаркуеит Финишинг Шоти Савои. Савои аԥшьбатәи аҿы игылоуп, Финишинг Шот ахԥатәи аҿы, актәи аҭыԥ ааннакылоит Голдгейт. Резван Хатков ирыҩуа аҽы, Ашәба Ахра аԥшәма. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит Фаренгейт, Инал Ҳаџьымба иҽы, Артиом Падучев ирыҩуан. Ахԥатәи аҭыԥ ааникылоит араҟа Инал Гәаланӡиа, Финишинг Шот аҽаԥшәма, Ҳазаа Беслан. Анашьара мҩаԥигоит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, жәларбжьаратәи акласс змоу аӡбаҩ, Ахьӡ-аԥша аорден акавалер Валери Чынчор-иԥа Барцыц. Аҩбатәи азбжа, ҽыла ампыласра азыҳәан, Гәдоуҭааи Очамчырааи рымчқәа ԥыршәоит рҟазара еиҳа аԥыжәара ҳадыргарц, ажәыларақәа мҩаԥыргоит аҩ-командакгьы. Макьана ажәылара мҩаԥыргоит дара, Очамчыраа ргәашәӡа аҟны аицлабра мҩаԥыргоит. Очамчыратәи аҽҟаза Дауҭ Апаӷәа ампыл шьҭихуеит. Иаԥхьа даанызкыло ҳәа аӡәгьы дыҟам. Иҟоугьы уи аҭагылазаашьа имам аҟаҵара азыҳәаны, иманшәаланы ампыл ҭаиршәуеит, икомандагьы даҽа мпылк азааигоит. Ампыл рылеиҵоит аӡбаҩ еиҳабы, ампыл ашьҭыхразы днеиуеит маба, Аргәын изышьҭыхӡом, уи анаҩсан Очамчыраа ампыл ашьҭыхразы аҭагылазаашьа рымоуп, ус иагьыҟалоит, ампыл шьҭихуеит. Баҭал Бобуа ампыл иршәуеит иҩыза шҟа, уи иҟынӡа изынаӡом, икаҳауеит ампыл. Ампыл ашьҭыхра азыҳәан днеиуеит Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза. Ҳалуашь Џьамал ампыл шьҭихуеит. Рацәак аџьабаа мбаӡакәа иҭаиршәуеит Очамчыраа рымба. Даҽазнык ампыл шьҭихуеит Ҳалуашь Џьамал. Аҟазара злоу арԥыс иааирԥшуеит илшара, ампыл ичаган аҟынтәи аршәра иҩыза имидырц иҭахын, аха ицәкаҳауеит. Уи ишьҭанеиуа Тимур Чхебели ампыл шьҭихуеит, иршәуа ампыл иагьҭашәоит Очамчыраа рымба. Амза ашәаҟа иаваххны ицоит, иҭашәоит. Рымшқәа иҟароуп рылшара, рҟазара, аинтерес акәуп даара азахьнара. Баҭал Бобуа ампыл шьҭихуеит, Очамчыратәи аҽҟаза. Ажәылара азыҳәан аҭагылазаашьа дашьҭоуп, ԥшьҩык аҽыбӷаҟазацәа дрывсуеит. Иҩыза ишҟа ампыл иршәуеит, аха адәы агәҭаҟноуп иахькаҳауа. Ишьҭызхуагьы даҽазнык Баҭал Бобуа иоуп. Уи илшоит Гәдоуҭаа рымба ампыл аҭаршәра. Ампыл азыҳәаны аицлабра цоит. Ӷәӷәала дкаҳауеит араҟа Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟазаратә команда акапитан Амиран Аргәын. Анаҩсан аицлабрагьы еизадҵаӡом адырҩаҽныгьы ахәышәтәырҭахь днаган. Ампыл шьҭихуеит Мираб Аргәын. Ахәачымчыратәи аҽҟаза ахьчараҟны ибзианы дыхәмаруеит, ампыл каҳауеит. Изылшарыда уи уажәы ашьҭыхра? Гәдоуҭаа рымба акыр иазааигәоуп. Лаврент Гәачуа ампыл аҿы днеиуеит. Ампыл чаганла иршәны, акыр ирмаананы иҭаиршәуеит Очамчыраа рымба ампыл. Аҽылампыл аԥҟарақәа рыла ампыл анҭаршәуа, ҿыц ахәмарра иалагоит, иацырҵоит адәы агәҭа аҟынтәи. Ус иагьыҟалеит, Витали Агрба ампыл ҭаиршәуеит. Даҽазнык ампыл инапаҟны иҟоуп, ииашаны иаҳҳәозар, ичаган аҟны иҟоуп. Баҭал Бобуа иҭаиршәуеит ампыл. Дауҭ Абаба ампыл шьҭихуеит. Очамчыратәи аҽҟаза. Гәдоуҭаа рымбахь ажәылара мҩаԥигоит, дҽыжәҟьоит араҟа. Аха анаҩсан ишьапы дықәгылоит Тапаҟәа Дауҭ, аицлабрагьы иациҵоит. Даҽазнык ампыл ирласны аанкылара илшоит Баҭал Бобуа, иазгәаҭатәуп ари аҽыбӷаҟаза Очамчыратәи аҽыбӷаҟазаратә командаҟны зегь реиҳа ампылқәа шҭаиршәыз аицлабра цонаҵы. Ҳалуашь Џьамал ампыл имоуп. Араҟа даараӡа иуадаҩуп, иагьшәарҭоуп, аха илшоит амба акәакь аҟынтәи ампыл аҭаршәра. Уажәы имҩаԥысуеит аҽырҩра. Ақалақь Афырхаҵа Тҟәарчал аԥхьахә агаразы аҽырҩра 2800 метра. Аҽырҩра иалахәуп. Магнум ахьӡуп аҽы. Алиас Папба дақәтәоуп Гәдоуҭатәи аспорт еилазаара ахьӡала. Иара убас Гәдоуҭа араион ахьӡала иҩуеит аҽы Арагваи. Аҽы аԥшәма Аслан Лакоба ирҩуеит Артиом Падучев. Очамчыра араион ахьӡала иҩуа аҽқәа иреиуоуп Солидный, Резван Хатков ирҩуеит Денис Стерлигов иҽы. Иара убас Аԥҳазаа Беслан иҽы Вашерон Инал Гәаланӡиа ирҩуеит. Гагра араион ахьӡала иҩуеит аҽы Радонеж Ислам Еитлухов аҽыбӷаҟаза Ман Леон иҽы. Ԥшьҽык гәыԥк аҟны рҽеизыргеит урҭ, Солидный, Вашерон, Радонеж, Магнум роуп. Макьана аԥыжәара сгәы еилкааӡам, аха аԥхьа игылоушәа аабоит макьана хәыҷык Вашерон. Хәыҷы-хәыҷла Солидный иацнаҵо иалагеит, ааигәа иҟоуп Радонеж. Магнуми Арагваи шьҭахьҟа игылоуп макьана. Актәи аҭыԥ ахь ицәырҵуеит Солидный, Денис Стерлигов иҽы. Аҩбатәи Вашерон, Аԥҳазаа Беслан иҽы. Ахԥатәи Радонеж, Леон Маан иҽы. Аҵыхәтәантәи аикәшароуп уажә иаабо, абри шынҵәаз еиԥш еилкаахоит ақалақь Афырхаҵа Тҟәарчал аԥхьахә зҽаԥсазтәуа. Солидный иацнаҵо иалагеит. Аҩбатәи аҟны ишгылац игылоуп Вашерон, ахԥатәи Радонеж. Радонеж аҽыбӷаҟаза иоуижьҭеи аӷәра, аха макьана Вашерон ихьӡаны ҳәа убарҭам, Солидный еиҳагьы иацнаҵеит. Маҷк ауп иаанхаз Тҟәарчал аԥхьахә агара алшаразы. Денис Стерлигов иҽы Солидный аԥхьа игылан иааиуеит. Ус иагьыҟалоит. Актәи аҭыԥ ааннакылоит Солидный, Денис Стерлигов иҽы, Очамчыра араион. Аҩбатәи аҭыԥ агоит Вашерон, Аԥҳазаа Беслан иҽы, Инал Гәаланӡиа ирыҩуан, Очамчыра араион. Ахԥатәи аҭыԥ ааннакылоит Радонеж, Еклыхов Ислам дзықәтәоу аҽы, Маан Леон аԥшәма. Аԥшьбатәи аҭыԥ агоит Арагваи, Артиом Падучев ирыҩуаз Аслан Лакоба иҽы, Гәдоуҭа араион. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз аиҿкааҩцәа Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахьӡлеи иранашьоуп аԥаратә ҳамҭақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Анаҩсан имҩаԥган аҳәаҟьара. Уажәы аҳәаҟьара мҩаԥигоит Гәдоуҭа араион ахаҭарнак Шамиль Аргәын. Анаҩсан аҳәаҟьара дааиуеит Очамчыра араион ахаҭарнак Алиас Палауанӡе. Гхада уи аҳәа иҟьоит, макьана иреиӷьу алҵшәа иреимоуп. Аҳәаҟьара дааиуеит Гагра араион ахаҭарнак Беслан Чалмаз. Уажәы аҳәаҟьара дааиуеит Ҭенгиз Чычба, Гәдоуҭа араион ахаҭарнак. Хада дааиуеит, аҵәа каижьуеит. Зегь реиӷьу алҵшәа аазырԥшыз Ҭенгиз Чычба илшоит актәи аҭыԥ аанкылара. Уажәы Гагра араион ахаҭарнак аҳәа иҟьоит. Саид Тәанба, аха араҟа ирацәаны аԥҟареилагарақәа ыҟоуп, убри аҟынтәи аԥшьбатәи аҭыԥ ауп иааникыло. Аԥсны аҽыбӷаҟазара ачемпионат аҟны аҳәаҟьара ахк аҟны ахԥатәи аҭыԥ ааникылоит Чалмаз Беслан, Гагра араион. Аҩбатәи аҭыԥ ааникылоит Очамчыра араион ахаҭарнак Алиас Палауанӡе. Дачемпионхоит Гәдоуҭа араион аҽҟаза Ҭенгиз Чычба. Абар, ҽыла ампыл асыҩцәа ирзацҵо 5-5 минуҭ аамҭа ааины иҟоуп. Витали Агрба ампыл имоуп. Иагьҭаиршәуеит Очамчыраа рымба. Уажәы Очамчыратәи аҽыбӷаҟаза иоуп ампыл змоу. Иагьылшоит Гәдоуҭа рымба ампыл аҭаршәра. Зны Гәдоуҭа иҭадыршәуеит, зны Очамчыра. Абас еиҟараны иааиуеит акомандақәа. Ҩаԥхьа Баҭал Бобуа ампыл имоуп. Иршәуеит ампыл, амба иавах иҭашәоит. Даҽазнык Баҭал Бобуа ампыл имоуп, дрылҵәраан днеиуеит, зегьы раԥхьагыларагьы илшоит. Ампыл иршәуеит, харантәи иагьҭашәоит Гәдоуҭаа рымба. Ҳалуашь Џьамал ампыл имоуп, уажәы аҩбатәи ахә-минуҭ ацара иаҿуп. Акомандақәа ҩаԥхьа рымч еиҟарахуп, изеилымгеит арҭ аҽыбӷаҟазацәа. Аха ахәаԥшыҩцәа ҳзыҳәан ари даараӡа гәахәароуп. Аҟазара бзиа аадырԥшуеит аҽыбӷаҟазацәа. Аҽқәагьы рзыҟаҵара бзианы иубарҭоуп. Очамчырааи Гәдоуҭааи ҽыла ампыл асра иахьеиԥылоз аамҭа хада иабзоураны 12-12 ҳәа еиҭахоит. Анаҩс 5-5 минуҭ аамҭа адҵан уаҟагьы еиҭахоит аҽыбӷаҟазацәа. Даҽа 5-5 минуҭ аамҭа иадҵаз аҟноуп акомандақәа реицлабра аҟны иаиааиз, ахьеилкаахаз уи Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟазацәа роуп, 16-19 ҳәа аиааира рылшоит. Иара убри алагьы ирылшоит актәи аҭыԥ аанкылара, анаҩсан Гаграагьы ирыцхәмаруеит, аха уаҟагьы иаиааиуеит, Аԥсны иачемпионцәахоит аҽыла ампыл асра азыҳәан Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟазацәа. Аҩбатәи аҭыԥ ааныркылоит Очамчыратәи аҽҟазацәа. Анаҩсан ҽыла аҵәеигәыҵаразы иԥылоит Гәдоуҭааи Гаграаи. Араҟа Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟазаратә команда аиааир, аҵәеигәыҵа аҟныгьы актәи аҭыԥ ааныркылон. Гагратәи аҽҟаза аҵәы дҭагьежьуеит, уи дишьҭоуп Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза, иааигәаны дизааигәахоит, аха араҟа Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза иманшәаланы аҵәы измыршәӡеит, Гагратәи аҽыбӷаҟаза иаахаҵәоит. Аха уи лыҵшәа акыр ианыԥшуеит ҳәа узыҳәом, избанзар, реицлабра аҟны иаиааиуеит Гәдоуҭа. Гагратәи аҽҟаза аҵәы бзианы иршәуеит, аҵәы аҽыбӷаҟаза аҟынӡа изынаӡом, аҽы иаахоит, очкок азааигәоит Гагратәи аҽыбӷаҟаза акоманда. Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟазацәа араҟа иаиааиуеит, Аԥсны иачемпионхоит ҽыла аҵәеигәыҵара азыҳәаны. Очамчырааи Гаграаи ахьеиԥылоз Очамчыратәи аҽыбӷаҟазацәа аиааиуеит, аҩбатәи аҭыԥ ааныркылоит Очамчыратәи аҽҟазацәа. Гагратәи аҽыбӷаҟаза дҭагьежьуеит аҵәы, уи дишьҭоуп Гәдоуҭатәи аҽҟаза Витали Агрба, аҵәы бзианы иршәуеит, икомандагьы очкоқәа азааигоит. Гагратәи аҽҟаза иршәуа аҵәы, Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза икылкааны иаахоит. Лаврен Гочуа аҵәы иршәуеит, иагьиаахоит Гагратәи аҽҟаза. Араҟа дицәцоит Лаврен Гочуа, ишьҭоу Гагратәи аҽҟаза. Гәдоуҭатәи аҽҟаза иршәуа аҵәы Гагратәи аҽыбӷаҟаза иаахаӡом. Гагратәи иршәуа аҵәы Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза имаахаӡеит. Анаҩсангьы апрограммаҿы ишарбаз еиԥш, Гәдоуҭааи Гаграаи ҽыла ампыл асра еицыхәмарит, уаҟагьы ишысҳәахьаз еиԥш, Гәдоуҭатәи аҽҟазацәа иааиуеит. Ҽыла ампыл асраҿы Гагра ахԥатәи аҭыԥ ааныркылоит. Уи аҽны даараӡа ирацәаны аҽқәа џьабаа ддырбеит Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟазацәа, избанзар, Очамчырааи дареи акыр еидхалеит ҽыла ампыл асраҟны, аха ус ишыҟазгьы Гагратәи аҽыбӷаҟазацәа ириааиуеит Гәдоуҭа. Аицлабра аҩбатәи амш аҽны аиҿкааҩцәа, аҽыбӷаҟазацәа, ахәаԥшыҩцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аҽыбӷаҟазацәа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рыхьӡала аипподром аԥхьа игылоу абаҟа аҟны. Иара убас ишьҭыхын Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Уа бзиала шәаабеит иахьа ҳчырара шалазырхәыз. Абзиара шәԥеиԥшны Анцәа иҟаиҵаат, абзиара шәымазаат. Иахьа имеиԥаҳгоит Аԥсны ачемпионат. Раԥхьа инаргыланы ираҭәасшьоит аҽыбӷаҟазацәа, машәыр алԥха рыманы Анцәа иҟаиҵаат. Иахьа ара еиқәшәаз шәызегьы шәгәы иаахәаратәы аҽырра шәҳарбоит, агәра шәааргоит. Еизаз зегьы рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа. Анаҩс аицлабра иацҵан. Аҩбатәи аицлабратә мшы аҟны имҩаԥган аҽырҩра, 3000 метра аҽқәа дырҩуан. Афон Ҿыц аԥхьахә агаразы Аԥсны ииз аҽқәа. Уи аҽырҩра иалахәын аҽы Победитель, Озган Иура дзықәтәаз Аџьба Сори иҽы, Стрит Бой, Гәынба Дмитри иҽы, Чхебелиа Тимур дзықәтәаз, иара убас Бухгалтер захьӡу аҽы, Гыцба Тимур аԥшәма, Ахра Туманов дақәтәоуп. Уи Гагра араион ахьӡала иҩуеит, иара убас Очамчыра араион ахьӡала иҩуеит Рыжик захьӡу аҽы, Беслан Бжаниа ирыҩуеит, Абаӷәа Алан иҽы. Герман ахьӡуп аҽы. Кандид Лагинӡиа дақәтәоуп, Гергиа Елиа иҽы. Очамчыра араион ахьӡала иҩуа аҽоуп. Иара убас араҟа иҩуеит Кардиа Дима дзықәтәоу Леди, Тапаӷәа Баҭал иҽы. Гагра араион ахьӡала иҩуеит Ислам Етлухов дзықәтәоу аҽы Сара. Актәи аҭыԥ аҟны игыланы иааиуеит Стрит Бой, Дмитри Гәынба иҽы, Гәдоуҭа араион ахьӡала иҩуа. Аҩбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп Леди, Дима Кардиа дзықәтәоу аҽы. Аԥхьа шгылац игылоуп Стрит Бой. Аҩбатәи Леди. Ахԥатәи Победитель. Стрит Бой акыр аԥыжәара аманы, аԥхьагылара аманы иааиуеит. Ишааиц иааиуеит Стрит Бой, иацнамҵозар иагнархаӡом. Еиҳагьы иарццакуеит Стрит Бой. Афон Ҿыц аԥхьахә агара алшоит Гәынба Дмитри иҽы Стрит Бой, Гәдоуҭа араион актәи аҭыԥ ааннакылоит. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит Леди захьӡу аҽы, Дима Кардиа иҩуаз, Табаӷәа Баҭал иҽы, уи азеиԥш иахшьалақәа ирхыԥхьаӡалом, избанзар хатәы ҽуп. Ахԥатәи аҭыԥ аанкылара алшоит Аџьба Сори иҽы Победитель. Актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа аанызкылаз аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аҳамҭақәеи ранишьеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Беслан Гәымба. Анаҩсан аҩбатәи аҭыԥ азыҳәан имҩаԥган ҽыла ампыл асразы ахәмарра. Уаҟа иԥылон Очамчырааи Гаграаи. Араҟа аҽыбӷаҟаза дкаҳауеит, аха уи анаҩсан аҽыжәлара илшоит, аицлабрагьы иациҵоит. Гаграаи Очамчырааи ҽыла ампыл асра иахьеицлабуаз Очамчыратәи аҽыбӷаҟазацәа аԥыжәара рыманы, даараӡа акыр аԥыжәара рыманы иаиааиуеит, Аԥсны ачемпионат аҟынгьы аҩбатәи аҭыԥ аанкылара рылшоит. Кац ихьӡуп, Кәасҭантәи. Команда бзиоуп даараӡа, аԥхьа есымшааира аҽыбӷаҟаза аганахьала даараӡа амолодежь изызҳауа ирацәаны иҳамоуп, иҽыжәҩык бзиоуп, ибзианы имҩаԥысуеит, ҳаԥхьагьы иҵегьы иацаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Гагратәи аҽыбӷаҟаза ампыл шьҭихуеит, аха иаразнак имырхит Очамчыра, уи ишьҭан Очамчыратәи аҽҟаза ампыл ашьҭыхра илшоит. Иаразнак Гаграа рымбахьгьы ддәықәлоит, егьҭаиршәуеит ампыл. Ҳара Очамчыра араион акомандақәа ҩба ҳаизаны, командак алаҳхит, ҳҽазыҟаҳҵон абрахь ҳахәмарырц азыҳәан, ҩымз инареиҳаны хымз аҟынӡа ҳҽазыҟаҳҵон аҵәыршәра ампыл асра. Бзианы ҳаибадыруеит, ҳҳәоу еиқәшәаны, ҳаибабаны, ҳаицхырааны, ҳаизхәыцны убыс ҳҽыжәлан ҳахәмаруеит. Абри шәыҽқәа рҟазшьақәа зеиԥшреи иахьа ишәзыӡырҩуаз? Ну, аҽқәа ҳзымӡырҩыр узыхәмарӡом, избанзар аҽқәа зегьы еиԥшӡам, аха аӡәы ҽакы дақәшәоит, егьи даҽакы дақәшәоит, убыс аҽы иақәшәақәо еилырганы иақәыртәаны убыс иҳамоуп. Нас машәырда зегьы еилгааит, дара роума, ҳа ҳаума, зегьы ихәмаруа абзиара рымаз. Анаҩстәи аҽырҩра. Аԥсны зхы ақәызҵаз аҽыбӷаҟазацәа ргәалашәара иазкны 1800 метра идәықәҵан аҽқәа. Уи аҽырҩра иалахәын доцент Анзор Саманџьиа ирыҩуа Иури Ҷанба иҽы. Иара убас Савои Чхебелиа Тимур ирыҩуеит Дамеи Арӡынба иҽы. Гәдоуҭа араион ахьӡала иҩуеит арҭ аҩ-ҽык. Храбрый Демон Кофаглы Ринат дақәтәоуп Ҳаразиа Никита иҽы. Гагра араион ахьӡала иара убас иҩуеит Алгоритм Падучев Артиом дақәтәоуп Алмасхан Ҵышәба иҽы. Очамчыра араион ахьӡала араҟа иҩуеит Колд Гейт Ахра Ашәба иҽы, Хатков Резван дақәтәоуп Харьковски захьӡу аҽы, Аԥҳазаа Беслан. Аԥшәма Гәаланӡа Инал ирыҩуеит. Араҟа иара убас иҩуеит Сагита Ираклиа Габелаиа иҽы, Ельдар Бартрутдинов аҽыбӷаҟаза. Савои актәи аҭыԥ игыланы иааиуеит, аҩбатәи аҭыԥ аҟны иаабоит Колд Гейт. Колд Гейт уажәы ажәылара амҩаԥгара иҽазишәоит, уи аҽыбӷаҟаза Хатков Резван иркьаҿуеит урҭ ирыбжьоу. Савои иахьӡоит Колд Гейт, Гәдоуҭааи Очамчырааи еимаркуеит актәи аҭыԥ агара. Актәи аҭыԥ ахь ицәырҵуеит Колд Гейт, иагьааннакылоит актәи аҭыԥ. Аԥсны зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҽыбӷаҟазацәа ргәалашәара иазку аԥхьахә агоит Колд Гейт, иара убри алагьы иара аҽыбӷаҟазаратә мҩа ааннажьуеит. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит Савои, ахԥатәи агоит доцент Анзор Саманџьиа иҽы. Аҽы Колд Гейт иагахьоу акыр иҳараку аԥхьахәқәа рацәоуп. Аашықәса ахыҵуеит, уаҳа уи аҽырҩра иалахәхом. Аԥшәма излеиҳәаз ала, уи аҵыхәтәантәи аҽырҩра акәын иахьа. Конь хороший, достойный, я на нём уже скачу. Ну, уже много раз. Достойно выступил, что вчера, что сегодня, как говорится, подтвердил своё имя. Ушёл достойно. Аԥсуа ныҳәс имҩаԥеигараны иҟоу рызегь раԥхьа игылоу абри ахәмарра, аспорт, аԥсуа иаҟара змоу аҩ дыҟаӡам. Убас имҩаԥаргоит пату еиқәҵаны, убас амшгьы иҳамоуп, ауаагьы ыҟоуп, рымш бзианы, убас ибзианы иаауеит, аныҳәқәа амҩаԥагатә уаҳа хьаарымкәан шәыҟаиҵа, аҽаанбзиала шәиааит абзиара. 2400 метра идәықәҵан аҽқәа. Уи еицырдыруаз аҽыбӷаҟаза аибашьра дуқәа ирылахәыз, зыхьӡ хара инаҩхьаз Уасил Дмитри-иԥа Лакоба 120 шықәса ихыҵра иазкуп аԥхьахә аԥырҵеит Гәдоуҭа араион администрациеи, иара убас аиашьара Лакәарааи. араҟа актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа аанызкыло 271 000 мааҭ аԥаратә ҳамҭа ранашьахоит. Макьана актәи аҭыԥ аҟны игылоуп Finishing Shot. Аҽырҩра иалахәуп Офицер Кинсон Саманџьа, Анзор дзықәтәоу аҽы Алхас Лакоба итәоуп. Иара убас Дочка ахьӡуп аҽы. Ҭраԥшь Аскар дақәтәоуп Руфик Гәынба иҽы. Аҽырҩра иалахәуп Ассортиков Ринат дзықәтәоу Пилиа Салыб итәоуп, Гагра араион ахьӡала иҩуеит. Иара убас Радонеж Гагра араион ахьӡала Чичбаиа Сариа лҽы Етлухов Ислам ирыҩуеит. Араҟа иалахәуп аҽы Фаст Кьорл, Хатков Резван ирыҩуеит, Ахра Ашәба иҽы. Изгәаҭатәуп ари аҽы ҿыцны ишаахәоу. Иара зыӡбахә ҳәо Фаст Кьорл аԥыжәара агара алшоит. Араҟа актәи аҭыԥ еимаркуеит Офицер Кинсони Finishing Shot-и Фаст Кьорли. Фаст Кьорл аԥыжәара агоит, Finishing Shot аҩбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп, Офицер Кинсон ахԥатәи. Актәи аҭыԥ аанкылара алшоит Фаст Кьорл, Ахра Ашәба иҽы, Очамчыра араион. Аҩбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп Finishing Shot, Гәаланӡа Инал ирыҩуеит аҽы, Аԥҳазаа Беслан иҽы. Уи иаанкылоит аҩбатәи аҭыԥ. Ахԥатәи аҭыԥ агоит Офицер Кинсон, Алхас Лакоба иҽы, Гәдоуҭа араион, аҽыбӷаҟаза Анзор Саманџьа. Анашьара мҩаԥигоит Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа. Иара убас анашьара мҩаԥигоит Аԥсны Жәлар рпартиа аиҳабы Иақәыб Лакоба. Гагра ақалақь аԥхьахә агараҟны иҩуеит абарҭ аҽқәа: Гардиан, Падучев Артиом ирҩуеит, Агәхаа Даур иҽы, Гәдоуҭа араион, Магнум, Агрба Витали ирҩуеит, Гәдоуҭатәи аспорттә еилакы ахьӡала. Радонеж, Ислам Едлухов ирҩуеит, Маан Леон иҽы, Прауд Сул, Резван Хатков ирҩуеит, Беслан Аԥҳазаа иҽы, Солидный, Ельдар Бадрутдинов ирҩуеит, Денис Стерлигов иҽы. Магнум ԥхьаҟа ицеит. Аҩбатәи Солидный. 3200 метра иҩраны иҟоуп аҽқәа. Магнум аҽыбӷаҟаза ԥхьаҟа иоуишьҭуеит аӷәра. Витали Агрба иоуишьҭуеит аҽы, Магнум аԥыжәара аман ишааиц иааиуеит. Аҩбатәи аҟны игылоуп Солидный. Пока на первом месте Магнум. Егьырҭ агәыԥгьы рҽеизыргеит. Аҵыхәтәантәи аиқәшара. Аԥхьа шгылац игылоуп Магнум. Солидный аҽыбӷаҟаза Магнум акыр дазааигәахоит. Ахԥатәи аҭыԥ аҿы игылоуп Proud Soul. Актәи аҭыԥ ахь дцәырҵуеит Солидный аҽыбӷаҟаза Ельдар Бартруддинов. Аԥхьа игыланы иааиуа Солидный иоуп. Солидный иахьӡоит Proud Soul, Беслан Аԥҳазаа иҽы. Proud Soul актәи аҭыԥ ахь ацәырҵра алшон. аҩбатәи Солидный, Очамчыра араион ахьӡала иҩуа аҽқәа роуп арҭ. Гагра ақалақь аԥхьахә агара алшоит Proud Soul, Ризван Хатков ирыҩуаз аҽы, аҽаԥшәма Беслан Аԥхазаа. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит Солидный захьӡу аҽы, Ельдар Бардрудинов ирыҩуаз аҽы, Денис Терлигов иҽы. Ахԥатәи аҭыԥ ааннакылоит Гардиан, Падучев Артиом ирыҩуаз Даур Агәхаа иҽы. Хатков ари иахьа хәынтә дыҩхьеит, иаци иахьеи, пять или шесть раз? Пять. Пять первых. Хәынтә дыҩхьеит, Ахра Ашәба иҽқәа, са сҽқәа дрықәтәаны, хәынтә дыҩхьеит, ахәынтәгьы актәи аҭыԥ игахьеит. Ари аԥсуаа еснагь аҽыбӷаҟазара пату рзақәын, иахьагьы ирзақәуп, ачемпионат амҩаԥгаразы ҳәан аныҳәа дуны иԥхьаӡоуп аԥсуаа жәлар ҳзыҳәаны, игәырӷьара дууп, иаиааиуа чымхыла ԥшӡала днеиааит. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа ахьӡала ашьацқьа злоу аҽқәа дәықәҵан 4000 метра. Уи аҽырҩра иалахәуп Одержимый, Ҭраԥшь Аскар дақәтәоуп, Ҭенгиз Чычба иҽы. Интервиулер, Озган Иура дақәтәоуп, Аԥсны жәлар рпоет Рушьби Смыр иҽы. Терра Ривер, аҽыбӷаҟаза Ислам Етлухов, аԥшәма Шәлымба Милор. Биути Ло, Ризван Хатков ирыҩуеит Аԥҳазаа Беслан иҽы. Убас араҟа иҩуеит Очамчыра араион ахьӡала Фардаман, Аԥҳазаа Беслан иҽы, Дима Кардиа ирыҩуеит. Аԥхьа игыланы иааиуеит Биути Ло. Ахԥатәи аҟны игылоуп Фардаман, актәи Биути Ло, аҩбатәи Интервиулер, ахԥатәи Фардаман. Фардаман ажәлара мҩаԥнагоит, акыр иазааигәахоит Интервиулер, аԥхьа ишгылац игылоуп Биути Ло. Аҵыхәтәантәи аикәшара иҭалоит аҽыбӷаҟазацәа. Актәи игылоуп Биути Ло, аҩбатәи ахь дцәырҵуеит Фардаман, ахԥатәи Интервиулер, аԥшьбатәи Терра Ривер. Одержимый ажәлара мҩаԥнагоит. Аԥхьа ишгылац игылоуп Беслан Аԥҳазаа иҽы Биути Ло. Иара аҩбатәи аҽгьы Беслан Аԥҳазаа итәоуп, Фардаман ауп уи. Очамчыра араион ахьӡала иҩуеит аҽқәа. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа аԥхьахә агоит Аԥҳазаа Беслан иҽы Биути Лоу аҽыбӷаҟаза Хатков Резван. Араҟагьы аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит Дима Кардиа дзықәтәоу аҽы Аԥҳазаа Беслан аԥшәма Фарда Аман захьӡу аҽы. Ахԥатәи аҭыԥ ааннакылоит Интервиолер Озган Иура дзықәтәаз аҽы Рушьбеи Смыр аԥшәма. Анаҩс имҩаԥган ԥсуаҵас аҽырхәмарра. Уажәы дыхәмаруеит Гагра араион ахаҭарнак Беслан Чалмаз. Араҟа ииашан иҟаиҵази иҟаимҵази аӡбаҩцәа ахәшьара арҭоит, анаҩсан уи алыҵшәа ианыԥшуеит. Ахәмарра ашҟа дааиуеит Очамчыра араион ахаҭарнак Омар Коӷониа. Анаҩс ахәмарра мҩаԥигоит Очамчыра араион аҽыбӷаҟаза Боба Беслан. Ԥсуаҵас аҽырхәмарраҟны актәи аҭыԥ аанкылара илшоит Гәдоуҭа араион ахаҭарнак Аргәын Мираб. Имариоу ус аӡам, аџьабаа дызроуп, аџьабаа дымҵакәагьы узаҵаӡом. Аџьабаа даҳҵан ижәбеит иаҳҵаз. Ԥсуаҵас иара зегьы аҿар иркуа иалагеит, ибзиоуп. Ахәмарра изахәҭоу еиԥш, ԥсуаҵас иара иахәҭақәоу акәамаҵамақәа аҵаҵаны рызегьы аарҵоит, ирыдысныҳәалоит рызегьы. Абри уажәы хәынтәуп изгоижьҭеи абри ачемпионат аҿы, араион аҿы сеиҳабцәа исдырҵаз ала рызегьы иԥшӡаӡа, ихааӡа иаауан. Ҽаанбзиала шәнеиааит, гәырҩа Анцәа шәҟаиҵааит. Ҩымш ицоз аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны ачемпионат алҵшәақәа рыла азеиԥш еихшьаалақәа абас ишьақәгылеит. Гәдоуҭааи Очамчырааи рылҵшәақәа еиҟарахеит. 332, 332 очко рхыԥхьаӡалахеит акомандақәа, еиҭахеит. 288 очко рыман Гагратәи аҽыбӷаҟазацәа. Аӡбаратә еилазаара ишьҭнахыз аӡбарала, ахраҿа хада ҽааны иааиуа аҽыбӷаҟазаратә чемпионат иалахәу акомандақәа агара рҽазыршәоит. Ҳаҭыр зқәу аҽыбӷаҟазара аспорт абзиабаҩцәа, абри ала ихыркәшоуп аҽыбӷаҟазаразы ачемпионат иазкыз ахҳәаа. Сара, Адгәыр Гәынба, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.